Marayramrag po kaninyo ngamin mga ngod, mga anunsyo asin pagirumdum. Una, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaw na po kamo sa laog kan simbahan. Lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Ikarwa, maglikay sa mga parahabon nin helmet. Kan mga nakalipas na aldaw, igwa po ni nawaraan nin helmet, mantang nagsisimba. Siguradohon po na secure ang sa indong motor, helmet asin sasakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat nin bag sa tukawan habang nagkukumunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Kuwaon ang ostya gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ikaupat, second collection. Igwa po kita nin second collection para sa padagos na pangangaipo asin maintenance kan sa tuong simbahan. Ikalima, nobinaryo sa kaumawan ni Inang Katipanan. Nagpuon na po ang nobinaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Katipanan kan Biyernes. Ini po ginigibo pagkahapon, alagad igwaman nin pagnobena pakaaga. Pakidara po sa opisina ang mga sponsorship return slips, tangani na maibali ang sa indong intensyon sa misa. Ikaunom, San Joaquin asin Santa Ana. Ang pagrumdumkan kapistahan po ni San Joaquin asin Santa Ana gigibon sa Biyernes, Pitsa 24, kan bulan na Hulyo, sa panginginot kan Missionary Families for Christ. Ang nobena po ginigibo sa oras na 3:00 nin hapon. Ikapito, start of Peña Francia visit. Sa Pitsa 7, primerong Biyernes kan bulan na Agosto, mapuon na po ang paglibot kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kan Divino Rostro. Gigibuhon durante kan pagbisita an instalasyon kan mga SKK coordinators kan barangay. Asin an huri mass wedding. Sa Pitsa 21 kan Nobyembre, aldaw na Sabado, igwa po kita nin schedule na mass wedding. Magpalista tabi sa opisina si mga mag-agom na daipakasal sa simbahan, tangani na matabangan kan mga kaipuhan. Salamat po sa pagdangog. Sa pang-alas-8 misa, idinudulot at mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Cynthia Carina, pasasalamat dulot ni Jessa Factor and family, pasasalamat dulot ni Andrea Nunez, pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Roberto Bascon and family, pasasalamat dulot ni Almera Bailon. Misa petisyon dulot ni Engineer June and Tess V. Septimo and family, misa petisyon dulot ni Angostia Hinilia and family, misa petisyon dulot pananggad ni Angostia Hinilia and family. Petition for fast recovery of Warren Chris, dulot kan Apan Goricho family. Misa petisyon dulot ni Vince Andre T. Margate. Misa petisyon dulot ni Vicente Sidinio and family. Misa petisyon dulot ni Joy Ganalon. Misa petisyon dulot ni Mr. and Mrs. Alan Gabarda and family. Misa komon dulot ni Maria P. Lanuso, para sa kalag ni Deo, dulot ni Mrs. Ami and Hernandez. Kalag ni Fermin E. Prisca, dulot kan Apan Goricho family, para sa kalag ni Gregory Jr., dulot kan Banyaga family.
para sa kalag ni Gregorio Sr. A. Jesse, dulot ni Evangeline Espanto, para sa kalag ni Helen A. Pedro, dulot ni Connie News Cobrillo and family, para sa kalag ni Joseph A. Leopoldo, dulot ni Estelita Nantes and family, kalag ni Luisa, dulot ni Blanca Hernandez and family, para sa kalag ni Mark Anthony, dulot ni Joanna H. Estalio and family, para sa kalag ni Mark Anthony, dulot ni Sarah Jane Hernandez, para sa kalag ni Pasita, dulot ni Malin and May Valenzuela, para sa kalag ni Rodolfo, dulot ni Aida Gorecho, para sa kalag ni Romeo E. Vicente, dulot ni Mr. and Mrs. Alan Gabarda and family, para sa kalag ni Tito, dulot ni Andrea, Angela, and Ana Nunez. Para sa kalag ni Victoria, dulot ni Sylvia A. Jose. Para sa kalag ni Virgilio E. Epifania, dulot ni Fe Biloro. Para sa kalag ni Johnny A. Nazaria, dulot ni Elizabeth Remedio. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Ami N. Hernandez. Misa Común, dulot ni Elizabeth Remedio. Para sa kalag ni Purisima, dulot ni Geraldine Abonita, asin para sa kalag ni Diana Rose, dulot ni Edita Babaw and family.
Sa giraray, Diyos marhay na aga po sa Indugabus, mga tugang. Ngunyan ang ika-16 na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuyang pagkabuhay, igwanin kakulangan, asin kakundian. Siring man ang simbahan, igwanin kaluyahan. Yaon ang pagkakasala, yaon ang mga karatan na minamawot niya tong mahali sa satuyang personal asin man sa komunidad. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipamibin niya to na matabangan kita kan grasya kan Diyos sa satuyang padagos na paginguang mahali ang mga karatan asin pagkakasala sa satuyang buhay asin simbahan. Matindog pangabos sa Santa Misa na panginginutan ni Reverendo Padre Marlon Tibilin. Sa ngaran ka nama, asikan aki, asin Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Kristo ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Diyos asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magkani o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kamahan, asin sendo mga tugang, na nagkasala ako ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sendo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. May harak malugod sa to, ang Diyos na makamahan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran.
Amen. Amen. Kristo, maherap ka, kagurang na, maherap ka, kagurang na, maherap ka. Malawayan sa Diyos Sa kaitaasan, asin sa daga katulungan, sa mga tao marahay ang loob. Inuumaw mi ika, rinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka na pulau, kamurawaya, kakurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Ama makakamahal. Kakurang nan aking bugtong Yesu Kristo, kakurang na Diyos, Cordero kang Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapala ng mga kasalan kan ginawa, kaheraki kami. Ika na nagpapara ng mga kasalan kan ginawa. Ako aansa mo, makimahera. Na nagtutukaw sa to, ka namang kaheraki kami. Kay kasanaan ba na, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan kaugayi, an sa imong mga nasa sangkuban, asin karaking padakula sa inda, an mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Yesu Kristong kaguranan niya mo, sa imong akin na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, ang Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gapos para sa liturya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an kapahayagan, manunungod sa Diyos, na panunin karahayan, asin katanusan. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunongan. Mayo ning ibang Diyos, maliban sa imo, na nag-aataman kan gabos na mapapahilingan mo na bakong sala an sa imong paghukom. Taan sa imong kusog, kapinonan kan kusariputan, asinin huli ta kagurangnan ka kan gabos, pinapagnugunan mo an gabos. Taan kusog, ipinapahiling mo, kundai tinutubod an kapanoan, kan sa imong kapangyarihan.
asin sa mga nakakamidbid sa imo, an kaisugan. Alagad, ika an kagurangnanin kusog, tamang-tama sa nang naguhukom, namamahala sa mo, sa dakulang pagpasensya, tayaon man sa nasa imo, nuarin man ipagbuot, an kapangyarihan. Tinukdoan mo an sa imong banwaan, sa siring na mga gibo na ikaipuhan an suripot, magin makatawo, asin tinauan mong marahay, na paglaom an sa imong mga aki, huli ta tinatawan mo sinda, nin pagbakli, hali, sa mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang simbag po, ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ika kagurangnan, marahay asin mapinatawad. Mayaman sa pagkaherak sa gabos na minaapod sa imo. Himate a kagurangnan, an sakong pamibi. Hinanyuga ang tingog kan sakong pakimaherak. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ang gabos na nasyon na ginibo mo, maarabot, ta magsasamba sa atubang mo kagurangnan. Asin papamurawayon an sa imong ngaran. Ika, O Diyos, ika sana. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Alagad ika, kagurangnan, Diyos na maheherakon asin maugay. Matinios asin mayaman sa pagkaherak sa kakatotoohan. Lilingya ako asin kaugay. Itaw mo an sa imong kusog, sa imong surugoon. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. An mensahe kan ikaduwang babasahon, iyo ang katutuuhan na itataw kan Diyos ang Espiritu, tanganing tabangan ang nagtutubod na mahali ang mga kaluyahan, asin magkaigwanin paglaom sa biyaya kan kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang Espiritu nagsasanggawad sa tung kaluyahan, takun ano ang kaipuhan tang ipamibi, daita aram. Alagad ang Espiritu na mismo, nakikimaherak sa mga inadrangay na dai ikasabi. Asin, aram kan nagsisiyasat kan mga puso, kun ano ang kamawutan kan Espiritu. Huli ta ang Espiritu, nakikimaherak man susog sa Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabo sa pagrokyaw kan Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa ka Ebanghelyo, susugisan Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Sa Roman na parabola, inusip ni Jesus sa katawuhan. Ikakabaing sa kahadian kan langit sa sarong tao na nagsabwag ni marahay na banhi sa sayang uma. Mantang nagtuturog ang mga tao, ay minabot an sa iyang kaiwal. Nagsabwag nin maroy-paroy sa taho kan paroy asin huminali. Kan magtubo ang tinanom asin magbunga, dangan man nagluwas an maroy-paroy. Nagdulok ang mga surugoon, kan kagharong, asya nagsabi sa iya, kagurangnan ba kong marahay na banhi ani sinabwag mo sa sayamong uma? Na paano ta igwang maroy-paroy? Nagsabi siya inda, kaiwal na tao ang guminibo kaayan. Ang mga surugoon nagsabi sa iya, buot mo kaming magduman asin kabuto nidto? Nagsabi, dai, tatibaad, sa pagtipon kan maroy-paroy, magabot manindo an paroy. Kaya pabayae na magtalubo ang duwa sagkod sa pag-ani. Asin sa aranihan, sasabihan ko an mga paraani, tambakan mo na ang mga maroy-paroy, asin upong-upunga, tanganing masulo gabos. Alagad ang paroy, tipuna sa sakuyang tambubong. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. Tukaw po. Mabasa po ako nin surat pastoral kan sa tuyang CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, manunungod sa dapit sa karahayan nin isip asin buot, pagmakulog asin paglaom. Ang titulo kaning surat pastoral, madya ka mo gabos na napapagal asin nagagabatan. Namumutan ko mga tugang kay Kristo. Kadaglan sa to, nagpapasanin mga hilom na kagabatan. Ano ba nakikitusayan sa kahaditan, depresyon, adiksyon, kamunduan, hinagpis, o iba pang kasakitan sa isip asin buot. Ano ba hilom na nagsasakit, kankulog din kadukaan, kawaraan trabaho, pagkalunod sa utang, iriwal sa logan pamilya, paglipat erokan o kawaranin paglaom. Dahol ang hilom na nagsasakit, takot na paghusgaran, na dai masabutan o isikwal. Igwang mga tao na nagpupun magtubod na sa endang buhay, mayo nanin saysay. Bilang sa endong mga obispo, mawot mi, enot sa gabos, na magsabi sa lambang saro na nasasakitan, day ka nagsusulo-sulo. Ang Diyos na mumot sa imo, day sisay man sa mga nagsasakit, an isinikwal ni Jesus. Nagdulok siya sa enda, nagimate, nagduta, nagbalik sa sendang dignidad, asin isinaro liwat sa komunidad. Ang simbahan inaapod na siring man ang gibuhon ngunyan. Ang simbahan na mumuot sa endo. Anhelang sa isip asin buot, bakong tanda anin maluyang pagtubod. Bako ining padusa kan Dios. Siring sa ebanghelang dapat ining masabotan, maninigong mangnuhon asin pagmalasakitan. Lambang persona anuman an sa iyang kamugtakan, nililang sa ladawan, asin kabaing kan Dios, asin igwakan dai nawawara, dai nababawing dignidad, na dai mapapara nin anuman na kahilangan. Ang mga isyu dapit sa salud, nin isip asin buot, nagiging ang lakop sa satong nasyon, orog na sa mga jóvenes. Sa likod din mga numero sa statistics, yaon ang tunay na persona, sarong estudyante na nalulula, sa pagpipirit, pag-aapi, asin sa lang paghusgar, sarong magurang na nalulunod sa utang, sarong OFW na rayuan sa iyang pamilya, sarong biktima nin pag-abuso, sarong maedad na nagsusolo-solo, sarong nalulong sa adiksyon, o sarong pamilya na naginagpis sa paghugot
nin mahal sa buhay. Dai kami makakataram dapit sa salo din isip, asin buot, kung dai kami magtaram dapit sa mga tunay na kamugtakan kan sa tong banwaan. Kadukhaan, kawaran nin trabaho, inustisya, pagkawasak nin mga pamilya, mga sakuna, asin kalamidad, pangibang nasyon, asin an nagdadakulang salot nin pagsugal sa internet, asin iba pang adiksyon na nakakapalala nin pagsakit kan isip asin buot. Ang mga ini bako lang ng mga personal na kagabatan, kundi kagabatan kan sosyudad na nag-aapod sa to na mas makusog na pakisumaro. Minibidbid man niya mo na kita nabubuhay sa digital age, kung saan ang teknolohiya asin artificial intelligence nagtatangro ni naiibang pagkakataon para sa pag-adal asin pagkanood, sa pagkamalikhain, sa komunikasyon, asin sa paglingkod o rognasa sa itong mga jóvenes. Alagad, ini mismong teknolohiya, kung dai babantayan, pwedeng magdugang sa kahaditan, kamunduan, dahil datang komparasyon, cyberbullying, adiksyon, asin ibang huma sa katiwasayan nin isip asin buot. Ang samong simbag bilang simbahan, nagpupuon sa paginanyog asin sa pakisumaro. Lambang parokya, pamilya, SKK, eskwelahan, asin institusyon katolika, pwedeng maging lugar kung saan ang mga tao makakamating ligtas sa paghagad tabang na daing takot si mga nakakamati ni mga kadipisilan sa isip asin buot na magdulok sa paghagad nin tabang profesional kung kaipuhan. Ang paghagad tabang medikal o psikolohiyal bakong kakulangan sa nin pagtubod. Ang Diyos nun na kumayan parati minagikan sa dusay na paglingkod din mga doktor, psikolohista, tagapayo, asin iba pang caregivers, na mga trabaho sa mong minibidbid asin pinapasalamatan. Mawot ming magtaram, orog na sa mga pamilya na nagmumundo sa pagkagadanin mahal sa buhay, huli sa paghugot. Ang simbahan, nagpapaubaya kan sa endong mga mahal sa buhay sa daing sukol na pagkahera kan Diyos. Hulitaan makuring pagsakit sa isip asin buot, nakakaina nin personal na responsibilidad. Dahil kita dapat na mawaranin paglaom sa daing swagkod na kaligtasan nin mga taong naghugot. Sa kamot kan Diyos, yaon ang lambang bagay na may buhay asin an hinangos nin bilog na katawuhan. Dahil tabi kamo mawaran nin paglaom. Kung day kamo nasabutan o kung nakamati nin pagsikwal sa laugan simbahan sa panahon nin sendong pagmundo, nagahagag kami nin kapatawadan. Sinasadulmi ang samong mga pahadi asin mga nagtatrabaho sa parokya na antabayan ang mga pamilya na may pagmakulog. Sa pagselebrar kan rito nin paglubong sa simbahan, susog sa mga patakaran kan simbahan ngunyan, asin magharubay kan paglaom na makukua kay Kristo. Sa pagsabi niya mo kani, liwat ming tinatawan doon ang kabanalan kan buhay nin tao. Lamang buhay nin tao pon sa pagpangidam sagkod sa kagadanan, sagrado, hulitaan tao linalang susog sa ladawan, asin pagkabaing sa buhay asin banal na Diyos. Bilang sarong simbahan, nanunuga kami sa pagmukna nin mga komunidad, nin pakipagsabatan, sa pagpara kan digta sa dangal, sa pagpakusog nin tarabangan, asin sa sarabay na paglakaw sa paglaom, tangani ang lambang persona inaako, inaantabayan, asin talingkas sa digta sa dangal. Inaalokmi ang mga parokya, mga komunidad relihiyosa, mga SKK, asin mga eskwelahan, na magtaguyod nin makatotoohan na urulay-ulay, dapit sa salod nin isip asin buot, saka magpakusog nin pakikipag-ugnayan sa mga pamilya, mga profesional, asin mga institusyon nin gobyerno. Orog sa gabos, magikitang mga komunidad kung saan mayo nin nasusupog maghagad tabang,
mayo nin hinusugaran. Hulikan sendang mga kasakitan, asin mayo nin binabayaan na sulong magpasan nin mga kagabatan. Bilang mga komunidad din pagtubod, ginigrubdom ta sa to mga pamibi, an mga may helang sa isip asin buot, an mga nag-aataman sa enda, asin ang mga pamilya na nagpapaasan kaini mga kagabatan na may pagkamot asin hilom na kusog buot. Hinihikayat mi ang lampang parokya magtugdas ni mga counseling groups na maging regular sa pagpakumpisal, na magpamibi para sa karahayan isip asin buot, kaumayan asin paglaom sa selebrasyon kan Eucharistia, sa kaibang mga pagdebosyon kan komunidad. Tahaning mayo sa mga nagsasakit, an makamati na siya nalingawan na, asin ang gabos makakua nin kusog, sa mapagmalasakit na kugos ni Kristo asinin sa iyang simbahan. Si Santa Maria, ang karahayan ni mga naghehelang asin ang ranga ni mga nagsasakit, mag-antabay sa gabos na nagsasakit sa isip, hawak asin kalag. Tabangan niya kita na makakuanin kan grasya, na maging simbahan na naghihimate, nagpapaumay, asin sarabay, na naglalakaw sa paglaom. Sa ngalan kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Reverendissimo Gilbert A. Garcia Didi, Arsobispo kan Lipa, Presidente kan CBCP. Magtindog na po. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kamahan, kaglalangkan langit na sindaga, asin kay Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ibinangidam, huli kan Espiritu Santo, namo dagi Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw, na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminagat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos sa mga makakamahan. Hali naman, mabalik sa pagkukum, sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapagnabang ng mga santos, sa kapatawad ng mga kasalan, sa pagabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Bilang banwaan na panoonin kaluyahan, darahon ta an sa to mga pangangaipo, sa langit no nama, na sa iyang dakulang pagkaharak asin pagkamuot, maawot na kita gabos, makaligtas, asin makaabot sa pakasabot kan katotoohan. An sibag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kan gabos na tawo na pinagkatiwala sa inda, urog na ang mga dukha asin daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niya to ang karahayan kan lambang saro, magin mamumuton sa kapwa, asin maglikay sa paghatol o pagtuligsa sa mga napapasalang dalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasala na dalan, asin nakakamati nin kamunduan, kaurasaan asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom sa pagkaherak, asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, mga nagsusulo-sulo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot, asin bindisyonan, hulikan pakasabot na ang Diyos, danay na namumuot sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa indang mga kasalan, asin magkamit nin katuninungan sa langit, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Lagito na ba, ang kapangyarihan kan sa imong pagkamuot, danin nay
na nagaaduyog sa mo. Tabangan kami na dai magambala kan mga kasibutan kay ning kinaban, asin dai madaog nin karatan sa samong pamuhay-buhay. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Tindog po. Magpamibika mo mga tugang, tanganin sa kuha sendong atang, maako malugod kan Dios sa mga kamahan. Ako man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot susog sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkumpan mo, asin pabandala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinulot kan labang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan, huli ka Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nangakaligtas, nadaanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, ang Diyos na makamahan na dahing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin nagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bako sa nang nakakamate kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanaguan na nga ni kami kan buhay na deng kasagkoran. Ta igwa kan mga enot na bunga kan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dahing katapusan. Kaya kaibakan gabos na Angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Magluhod po. Kagurangnan ng kadaganan banal, burabon ng gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka na buon kan sa imo espiritu, taning para sa mo, maginahawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaloiban sa God sa pasyon, nagwa siya rin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, paggawa niya manin kalis, asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami ni nagrorumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, asin kalis na iyong kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nahikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Diramduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin sa mong obispo, si Alexandro, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Karaki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos. Kay ba ni San Jose sa esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan nakapagaya-gaya sa imo, magkanugong magin kaheras, kan buhay na rin kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamahan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon, Tindog po. natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama
mangyari ang buot mo sa dagat, minsiling sa langit. Ang samo, kakanan sa aruan ka, itao mo sa buya-buya. Asin, patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin, are kami maglara sa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasailan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Manda kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ka sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan. Siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinato ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigawa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susugso sa imong kabotan. Ika na nabubuhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatanarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you all. Magluhod po kita.
Uyang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palalamang inapod sa pamanggi kan kordero, Kagurangnan, baka kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Magluhod po. Pamibi para sa hubiliyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang panunin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan. Sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadean, relihiyoso, asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguha ang samong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubiliyo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaada sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot. Madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga hobenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. Ubanal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang pagiromdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinauban. O Maria, inang katipanan asin anggostya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Tindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaing hilinga, an sa imong banwaan, asin an tinukdoan mo, kan mga misteryong langit noon, gibuhang makabalyo, hali sa daan pasiring sa bagong buhay. Uri Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ula po na po sa mga anunsyo. Agaw po kita second collection para sa padagos na pangangaipo, asin maintenance katong simbahan. Ikadawa, may PREX seminar sa bagong schedule kan PREX sa PETS sa 1 asin 2 kan Agosto. Ang PREX seminar, iyo ang saro sa mga nangungurog na programa niya to, orog na sa taon na ini, na ang tema, iyo ang renew, katagod sa pag-andam niya to sa pagselebrar kan jubileo sa parokya. Ikatulo, installation kan mga bagong coordinators kan SKK. Sa Domingo sa 26 kan bulan, giibuhon ang installation kan mga SKK coordinators durante kan misa sa alas 8 nin aga. Sinda po itong mga nag-attender kan mga seminar kan nakaaging Hunyo 27. Ika-4, Parish Night sa PET sa 25, aldaw na Sabado, giibuhon ang Parish Night sa patio. Pagkatapos kan huring misa novenaryo pagkahapon. Igiba po nin programa sa patio pagkatapos kan. Magba pong programa sa patio pagkatapos kan misa. Ikalimat, tinagba procession, siring man ang misa, tinagba procession, gibubuhon sa PET sa 26, aldaw na Domingo kan Hulyo, sa oras na alas 3 nin hapon bago ang pagprosesyon. Ang regular na alas 4 misa, magiging alas 3 sa aldaw kan kapestahan. Ika-anom, penitential walk pasiring sa Paluyon sa PET sa 28. Igwa, aldaw na Martes, magkakiwa po kita nin penitential walk pasiring sa parokya ni Nuestra Señora de Katapanan sa oras na alas 5 nin aga. Magkatapos kan prosesyon, magkakiwa po nin misa duman sa parokya. Magdara po nin tubig sa pagprosesyon. Ika-7, Filmation Sunday, sa PET sa 26, ang huring Domingo kan bulan,
kasabay na isiselebrar Manyato and Field Mission Sunday susog sa kabutan kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Available po ang sobre sa opisina kan sa tong parokya. Yan po ang mga announcements. Si mga birthday celebrants po, magina po sa diunaan para sa special blessing. Matindog na po ang gabos. Diyos sa mga kaglalangin gabos na uyas ginaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo ni buhay. Hinanyugan sa muya mga pamibi, para sa imong mga surugon, nangunya nagseselebrar kan sa dang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo ni buhay asin pamilya. Sang kabuhan mo sinda kan sa imong presensya sin grasya. Tangaling padago sindang maninigo sa imong atubang. Benesyonan mo sinda sin pakabandala, siriman sindang pamilya, iray mo sinda si tentasyon, kailangan, asin anuman nakatibaadan, taaning danay sinda makapaglingkod sa imo. Ininahagan mi, Huli ka Kristo, gurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa sayo mong espiritu. simbidisyonan kamo ka Diyos na makamhan, sa ngaran ka nama, asikan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat po, Diyos, marinalo kaninyong amin.